Blaženo jutro koje padaš u svijetlom slapu tu sobu, već nema rane da mi zadaš, počivam mrtav u svom grobu. Možda ćeš ipak da potpiriš pepelom iskru zapretanu, jer evo trome grudi širiš čeznućem suncu jorgovanu. Dijeliš mi neke tihe slasti, kad o tvom zaru vidim knjige na polici i cijeli tmasti vidik te sobe pune brige. Za mene ipak nešto fali u ovoj uzi bez raspeća, na dragoj usni osmijeh mali, u čaši vode kita cvijeća. Blaženo jutro koje padaš sa snopom svjetla u tu sobu, već nema smrti da mi zadaš, no vrati ljubav ovom jobu.